Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан къенин суварин тебрикда лугьузва: къе, 26 лагьай июлдиз, Дагъустандин халкьди вичин милли сувар, Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ къейдзава. 1994 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин Конституция кьабулун Дагъустандин халкьдин государственностдин тарихда лап важиблу вакъиа хьана. Ада общественный уьмуьр тешкилунин демократвилин дибар вилик финиз, адалатлу государство кӀвачел акьалтуниз куьмек гана. Къейд авун герек я, Дагъустан Республикадин Конституциядин проект туькӀуьрун патал пуд йисалай гзаф вахт герек атана. Конституциядин проект кьве сеферда вири халкьди гьялун патал вилик эцигна. Ам общественностдин жуьреба-жуьре собранийрал, элкъвей столрин заседанийрал, массовый информациядин такьатра гегьенш тахьаз гьялна. Демократвилин бинедаллаз хкягъай Конституционный собраниеди Конституция рейсадвилелди кьабулна. Ада Дагъустандин государственностдин статус цӀийи дережадиз хкажна. Россиядин Федерациядик кваз республикадин садвал ва битаввал хуьнин барадай халкьдихъ авай къаст къалурна. Гьуьрметлу районэгьлияр, за квез вири халкьдин милли сувар, Дагъустан Республикадин Конституциядин югъ рикӀин сидкьидай мубаракзава. Зун инанмиш тирвал, чавай вири четинвилер алудиз, адалатлу обществодин кукӀушриз хкаж жез алакьда. Заз квехъ мягькем сагъламвал, хушбахтвал, гележегда Дагъустанди ва гьа жергедай яз чи районди цуьк акъудун патал чи чилел ислягьвал ва меслятвал хуьнин карда агалкьунар хьун кӀанзава.